Ethan. Tumbling na. Tumbling. Ay. Ikaw yun, love? Nabunot mo na yung sa rice cooker doon, love? Hindi pa. Kita pa yung chan mo dito. Binibidyohan si Nathan. Nakakatawa kasi si Nathan, love. Tumbling na naman siya dyan. Tumbling ka na, dali. Dali, come on. Parang itong batang to. Tumbling. Doon ka tumambling ah. Wag dyan sa Dito, ano. dito. Tumbling. Tumbling. 1, 2. 1, 2. Tumbling. Tumbling. 1, 2. Tumbling. Dali. 1, 2. Dito. Tumbling. Whoop. Tumbling. 1, 2, 3. Tumbling na, dali. 1, 2, 3. Tumbling. Boom. Hindi, jump naman yan eh. Ito, tumbling eh. Tumbling dito ganun. Flip. Op. Wag, kakakain mo lang. Baka masuka ka. Ethan. Up. Boom. Lipad eh. Tumbling ka na, dali. Sino nadapa? Hindi pa talaga siya nadala kanina eh. Kala mo din.